Khir tu le ngai thatu te thole ni chibai le vekule ka soita khan tun nai chau chu koron active thei lutuk don lava Central Way me football tournament lama hian commentary lama ka awang hian in karon da thei lok thin lava in mi hria thiamna karon nge na commentary ti lo ne ro chung kan da zat thung don nia ni zan lama inke result ngai nom tak soitur awma tin zanin inke tur fixer te mai ba ka football Thu Leng te thira ngai thla khona in nei le donang o tun tum chu ni zan English Premier League game khat khela tang hian bultan don ta ila ni zana inkhel munam taka English Premier League season kalmeka champion to Liverpool antol thule tange nge ya anking puimol nei tu Brighton chung goal thum goal nin an ne inkhel munam taka hian mol nei tu Brighton lam hian goal shot tum som ni panga te meu mai an nei ya Liverpool hian goal shot tum som pariat nei ve thungin Mizo paina game munam kan ti ang chi kha ania Brighton hian targeta shot tum som patni an nei ya Liverpool hian trumnga zet an nei ve bok ball possession le in pass dikong apo team pani te anin tluklang khop maya Brighton lam awa nei zo ka antrang ta shram te po ati thein arinom Falmer Stadium a in khel munam taka hian atira train team pani te an hlo om dun khop maya minute riat neleka yankuba minte chon hun tha anei ngal la ma se a hun tha nei hi amang tangkai zo talo anne minute ko na goal kan mu ngal la Liverpool tan Trent Alexander-Arnold po omlo se Conor Bradley chon athat tok zia alan tira thataka ball alu pui nuwa Harvey Elliott tan ball thatak box sunga ada luta ball thatak aron pek lo hi Harvey Elliott chon gola alo chan tira Elliott tan thel phalchi ani to lo anne Conor Bradley ball ron lak lo hi ro pui takte po ati thayang minute somni balina Liverpool hian an goal ni na an khung teu khop maya Federico Chiesa chon ahun thra nei abo pela Liverpool tan heipo uyom tak anne hemi bola hianin Conor Bradley chu afak om le pek khop mai minute som thumna Danny Welbeck chon hun thra aron nei vele ngala a goal shot chu goal mauta akal lo maya Brighton team tan heipo uyom tak turangai ani bo minute som thum panina goal an khung tange nge ya Groda ball pek thatak chu Yasin Ayari chuan Brighton team tana ansipur sudna nitorin aron khonga Brighton team anphur thar hle mase anphur na ti top turin first half un top ma shet minute somli pangana Harvey Elliott siam sak thatak mai chu Dominic Soboslai chong gola aron chantir veleya Verbruggen tan heipo dan man ngai na a lava goal thatak anne first half a goal dang alubel zui talava Liverpool hi chak mai tura ngai te po anni man anne second half minute somnga pangana kodigak po chon hun tha aneya Mohamed Salah chu ahlo omle pek khop maya hemi tonghen gak po chon hun tha aneya ma se hun tha nei hi amang tangkai zo lo thong minute somru pahatna Danny Welbeck chon hun tha anei vele ngala thataka goal shot anei chu Alisson Becker chon thatakin alo ben chu saka Brighton team tan hei hi uyom tak turangai ani ve bok minute somruk pariat na Mohamed Salah chon hun tha aneya Conor Bradley ball pek thatak chu gola chui ma se Verbruggen chon thatakin alodan saka Mohamed Salah hi tun nai chu awa nei lo thin angreng khop mai minute somruk pakwana goal kan mutange nge ya Brighton team tan Danny Welbeck goal shot chu Alisson Becker chon thatakin alodan saka amai ro chu hemi ball perle thi Karumi Toma chon alo volley ya Alisson Becker tan dan man ngai na aum to lo awangin gola ball hi athok por lu deu nol maya Mitoma goal khung manghian an sipor chu an ron sut zuita anne hemi nu hian team pani te in Norton a mu nama goal dang alu bel don lo ni te point alang man ma se hun top ma shet minute somriat pangana O'Reilly sem sak a train Brighton team tan Jack Hinsel uchon ma an shroina goal aron khung tange nge ya he goal alu na kong a Liverpool tlar hnung lamte andem thein arinom hemi nu hian Liverpool hian na takin an norlet zui ngala hun thapo in siam le nol ma se goal dang ero alu bel zui talawa champion team Liverpool hi Brighton lam hian goal thum goal nin an ne zui ta anne tihian table thar bera ne na chang team Brighton lam hi kelsom thum pasaria point somnga pariat nen pariat na anin suan chawa
awan dui zo tang Liverpool lam hi khel som thum pasari point somriat pathum nen achung bera anom zui zela anni hi chu champion to team anni kan ti kha chuti rolin an game khelu nong pathuma tumni antlo ma Premier League an champion no an game khelu nong pathuma chakni mel mulavin ankal ta tinani chu heng ho ba kain zanina English Premier League inel na ten nei chun zom ani don na zanlai peldar som patni le chan veya Crystal Palace le Wolverhampton te anin machanang team pani te tun na ya be sei nei to lo an ni ya tun din mona Palace point somli pakone som patni na anom meka Wolverhampton lam hi point somli pakhat nen som palina anom ve mek bok achak zok zok poite bula an chelu tuk don lova chuwang chun hei hi amu nom lutuk te point arinom che lova fantasy khel thin ho tanero ala poimo hle in arinom thong zanlai peldar som pani le chan ve ave khen in khel poimo bi clear tur aum don na Manchester City chuan Bournemouth anlo mi khwalang tun din muna Bournemouth lam hi khel som thum paruka point som nga pathum ne som pakhat na anom meka ani lam hi chu be sei nei to lo team kha an ni ya chuti rolin an che chelem lo hle an machon tur City team tan ero he game hi apoimo hle dona an chak lo chuan UEFA Champions League khel phak china an chho thei don lova an chak ani ero chuan table pathumna anin suan chho thei don thong anne he game hi antana poimo hle tinani chu an game khelun nong bera khani Southampton an draw ringot maya kha antana thil poi ber chu ani ti theyang atop zana game poimo ta khel tur an la nei don boka chuwang chon tun game ma an lo chakhi antan apoimo hle don anne probability tang han chu chon City chakring an tam zo ka Bournemouth laka hen point hum an lo chu mai rin na tepo alian hle chuti rolin pepa noya season kalmeka an che thatok big lova soithiam har satak tepo ati thein arinom inkhereza lamkal santaila football thulenga lut chhovele donta ila Manchester United legend Roy Keane and Rasmus Højlund chungchang asoidan tanghian bul tran donta ila Roy Keane hi angei omve thin angring khop maya United center forward Højlund po hi tha atilutuk lo ni tura ngai anne Roy Keane chon Højlund hi academy tanga lo chuak lim hlot ang vela thiam lo ania atlan dan te a timing le midang te achu dan po adik lova a positioning po hi adik lo bok aum zia chu ball han chan konga le team tana tangkai to ka hen ani hi a thatok lova club lian te chon striker mani chaupo le lam defense te ton tlang thei an neya Højlund ero chu tiang chi chu ani lem lo ani fing taka che dan athiam lo ma field chunga lo khopin a che thin lo bok hun tha an pek po alo hla deuh zel mai ha hei hi striker tha ti dan tur ani lova United team hen striker tha ni lovin striker van tlang po phak che lo tu na hin an kol mekani ti in Roy Keane chuan asoi Liverpool lampoin Milos Kerkez chu senglu antum thu antar lang vele ta Jeremy Frimpong an senglu tur thu an soi chian hnuwa ni zan lama khan English news ten antar lan danin Milos Kerkez hi senglu antum ngeya aman atan po hian sumpo thanem tak the chu antum ni tarlan ani bok Milos Kerkez hi tun din hmuna Bournemouth tan a khel meka season diam ta po khan a che thahle hemi wanghen du tu anga khop maya Liverpool lam hi inseng that antum thu anlo soi towa antar hnung lama Trent Alexander-Arnold achuak dona Andrew Robertson thlak ahun to hle bok hi an boina chin felnan hian Jeremy Frimpong hi an senglu tur thu kan lo tar lang towa Milos Kerkez po hi senglu antum thur thu an soi vele ta IFFHS International Federation of History Football statistic lamte ni zan lama khan greatest of all time player te an run tar lang vele ta top 10 an tar lan te hi in tar lang vele don ta ila somna hian Brazil forward Ronaldinho chu a oma pakwana hian Argentina tana ro pui taka lo in lan to Di Stefano chu a oma pariat na hian German team tana lo in lan to Frank Beckenbauer chu omin pasarina France tana ro pui taka lo in lan to Zinedine Zidane chu aum ve boka parugna hian Brazil forward Ronaldo pathawa kan ti mai Ronaldo Nazario chu omin pangana hian Holland team tana ro pui taka lo in lan to Johan Cruyff chu auma palina hian Portugal forward Cristiano Ronaldo chu om ve wang bokin pathumna hian Argentina team tana ro pui taka lo in lan to mitam takin greatest of all time an ngai mek Diego Maradona chu auma
pahnih na hian Brazil team thlotin na tam thak lo chan pui to mua liam ta Pele chu a awma achung bera hian Argentina World Cup no moi choi pui to Lionel Messi chu a awm ve wang bawk International Federation of Football History and Statistics 10 greatest of all time top 10 antarlan te hi kan pom zong ani ve hlomem le Manchester City ta na hlotlin na tam tak lo chang to Kevin De Bruyne point thu thar aron nei vele ta tun hnai loka han media ten ankom na FIFA Club World Cup a inlan ni tumem tia an zona chu a changa Kevin De Bruyne chuan ka inen kol uluk anga ya a chan chu Club World Cup a ka in hliam pal ani chuan engpo thleng thei ani ya tuna min ngai event tu te hian min ngai event to don lo ani chu wang chun Club World Cup a inlan ai chuan he club ta na inlan to lo mai hi ka du zoka Premier League ka game nu nong ber hi City ta na ka inlan to ber ani yang tin Kevin De Bruyne chun a soi chiang ta awm zia chu Kevin De Bruyne hian Bournemouth le season atop zana City ta na inlan bak chu Premier League ka inlan to don lo ti a chiang ta Kevin De Bruyne hun chu aliam ve don tak tak ta tinani chu City tran tu te khan in ui lomem le Fabrizio Romano point ni jang khan thu thar aron puang le ta pu Fabrizio Romano atarlan hi chu athleng dik thin kan ti kha ni zana ma khan United thian striker thar an nei tur thu aron tar dhanga ni pui transfer kong ka lo in hong tura Manchester United thian Brazil forward Matheus Cunha chu an seng lo tur thu aron tar lang ta chat maya Brazil forward thian United team ta na khel tura ain pe to thu le United project chu apom thlap to thu asoya season tharlama United ta alu don ti apuang chiang zui ta anni tuna tanga re lo te United thian an seng lo tur thu an puang don na season kalmek atop vele United lam hian an seng lo tur thu an puang don ni hin Fabrizio Romano hian ni jang khan atar lang ta anni hei mai ba kan Fabrizio Romano vek hian Ryan Cherki point Leon a chho san tur thu apuang ta Ryan Cherki hian media ten an kom na po season liam ta kha Leon team ta na in lan to ber ani tur thu alo soi to wa chona thar ma chon tura tlap dang azom tur thu a soi chiang to bok aum zia chu Fabrizio Romano atarlan ange hian Ryan Cherki hian tlap thar azom don na Premier League lama Ryan Cherki hi kan mu nge arinom ta hle tun din huna Ryan Cherki hi Liverpool mai ba ka Aston Villa nen te po seizom anni to anni Barcelona lampoi ni jang khan thu thar an ron nei vele ta an goalkeeper thar turatan Emiliano Martinez chu Aston Villa tanga senglo an tum tur thu an ron tar lang vele ta Spanish news ten an tarlan dana Saudi Arabia le Manchester United te chu makhalin Emiliano Martinez senglo tun tum thu an soi tun din huna Barcelona hian an goalkeeper chorlai mek Sesni chu an chan ngei don ni hin alang towa hemi wanghen amun rok lo khatu tur atan Emiliano Martinez lam hi an hoita anne Marsalemin atarlan danin Cristiano Ronaldo point thu thar aron nei vele ta Saudi Pro League lam chu kal sanin FIFA Club World Cup khel phak thei tur club Brazil club chu zom atum thu tarlan ani vele tatlat maya Brazil club ming tarlan lo chon ni san lama khan Cristiano Ronaldo hi andor thu tarlan anne Al Nassr lam hian Cristiano Ronaldo hi contract har zia pui tumin tran an lame ka contract har azia ka ni chuan Euro makta duai za pek te po an tuma mase Ronaldo hi tun hnaya an che thatok lo wangin alung oi lo hleya club tan po hian ain lan du to ri lo anne hemi wanghen Al Nassr hi a chho san ngei arinom chho zela season third ma chon Brazil lama te po Ronaldo hi kan mu mai arinom Transfer News Live lamin atarlan danin Manchester City lampoin Tijani Reinders chu anseng lu thei arinom ta ni hin alanga nizan lama khan English News ten antarlan dana Reinders le City lamte hin mimal inrem na an nei thu tarlan aniya Pep Guardiola hian antarlai lam thom chak antum na konga Real Madrid chu makhalin Reinders si anseng lu arinom tun din huna AC Milan lam hian Reinders mana Euro makta doi somnga mai baka sum enga mazat an phut ni hin alanga City lam hian hetiang za thi pek anin huam ani chuan an senglu thei mai arinom Football pandit na thokmek Alan Shearer point thu thar aron neya Jack Grealish chungchanga angai dan chutlang takin aron soi Alan Shearer chuan Aston Villa tima Jack Grealish kan mu kha chu player ro pui tak aniya attacking midfielder mai baka striker ang point chhor thei ani bok amai ro chu City a Jack Grealish kan mu hi chu a thatok lo emema
hei hi achan ber chu Pep Guardiola hi ke chun kamo puwa a that dan turang perin ani hi achor lo ani chu mai pelama hun tha pedu lo emma Rodri ain hliam khat chuanin Gundogan ni lovin Jack Grealish si hmun chang tura kanga hiya mase ani hi du thlan lo zoka atang le ani aumzia chu Jack Grealish alaka hinrin na engma angat lo ti na ani hiya tun transfer kongka in hong tur hi Jack Grealish tan chuang ngei na hun ani tin Alan Shearer chun asoi Harry Maguire point Carlai Hola Europa League final an khel tur chung changa thuthar aron neya mangura chuan European competition a final kan lut thei hi kan lom emma final lo phuin kan khel bok min ron troyom le turin kai chuan ka duwa season ro pui tak mang thei turin hun tha kan nei anni kan fans te hi kan chuang emma tun thlenga kan che thatok lo chung powa min la troyom reng do hi an chunga kan lom anni Premier League ka kan che dan te ro pui kan ti ya Europa League lamai ro in hlimna kan thlen nge yang European competition no more choi thei turin tu na hun tha kan neya hemi manghian in lungai na te hi kan chok nge yang tin mangura chuan asoi Gary Neville point to thar aron nei vele ta season kalmek atop sana UEFA Champions League qualify thei tura arinte aron soi Gary Neville chon tun din mona Manchester City hi antlin mai karinga achan chu Bournemouth an machon tura hian anchak anga atop zana ero an him thei mai in karing chu mai pelama Newcastle United po hian an qualify thei karinga chu mai pelama an ni hian season thatak an manga UEFA Champions League qualify thei tur hian an ni hi an thatok pelama a phu po an phu ani Aston Villa team hi soithiam an har sakhop maya an khel phak lo na chan si asang hle chung ho zinga chon Nottingham Forest si a cheber te zinga mi an ni boka an ni lampo hi khelo mai thei din huna an ding bok an ni Chelsea lam hi soithiam har sakhopin an thatok lo boka an ni lampo din mun der thong taka an omin ka hrev bok chuti Rolling United team an hne hnuai ro an ni lam hian bei seina sang tak an nei ti a chianga an khel thut ani point hil mak ani karing chuang lo ani Nottingham Forest le Aston Villa team te ro ka bei se lova midang te hian helai spot hi anin chuin karing thi hin asoi Liverpool forward Mohamed Salah point Trent Alexander-Arnold chungchanga angai dan aron soya Sky Sport lamin ankomna Mo Salah chuan Trent Alexander-Arnold hi kan hne na cham turin kan bena sakhop maya ama ero chu amit menga tang hian hin hetlap chuasan adu to ti hi achiang renga chu wangchong keini lam hi chung kan chhuwa zalen mai angai ani hi kan hmangai renga kan hmangai reng bokang helai hmuna hian thil ro pui tak alo ti towa athla na hun po hi ro pui taka manchak aphu ani fans lamten tuna an ti dan hi chu an hmangai wang ani ya chuak lo tura an du em wang chau ani amai ro chu keini lamina kan hriat tur chu hetlap history player ro pui ber ani ya thil ro pui tak alo ti to te hrengreng chungin hetlap a chosan tur huna po keini lam hian aphu angeya kan choimoi angai ani ti in asoi Lionel Messi po atong du ve lak na khop maya Orlando City laka sithum fai ngota anmol phau nuwa khan media ten ankom na Lionel Messi hi alung oi lo khop maya khain khela referee khan na takin asoi sel Lionel Messi chon referee te hi anin en uluk angai ve khop maya engma hrelo chunga field chunga anlut ve thor mai hi thilpoi tak anni Orlando City nen kanin khel tuma pohan diklo tam tak a oma khain khel kai hroi tu khan rules engma a hrelo ni hialin kei chuan ka hria chakphu zok kan ni ya kan chaktalo ero apoi hle bok thutluk na diklo siam tam tak a oma chu kan tuarta anni match referee engma hrelo in min kai hroi kha thilpoi tak ani tin asoi zui bok Dusan Vlahovic point thuthar aron nei vele ta nipui transfer kongka loin hong tura achuarin na alien hle Dusan Vlahovic si tun din mona du tu anei sho ang reng khop maya chu mai pelama ani hian Juventus si chuasan adu thu asoinia alanta ka chuan ama du tu te tangkong ain hong turangai ani Vlahovic si tun din mona Premier League lam atangin du tu anei nual ne tarlan ani bok Liverpool lam point antlar malam thuam chak antum na konga Alexander Isak chu anseng lu thei mai thei niin aron lang vele ta Liverpool club ho tu te lam chon Isak seng lu tur hian British record po nei mai anpoi tilo niin alanga English Premier League player man to bernitura seng lu anin huam don tinani chu Liverpool club ho tu te lam hi
sum the chu khonga hianin an thatok lo emma Alexander Isak chungchanga po hianin sum thanem tak the chu anin huam tak tak angem ti chu zo na lian tak ani mek ani team tokin atarlan dana Liverpool City lampoin Florian Wirtz chu singlo antum ve ni hin alanga aman atan po hian sum the chuanol antum ni atarlan ani Florian Wirtz hian Leverkusen hi acho san tur thu alo chiang thokhat towa hemi wang hen Premier League apan rin na alian hle chuti rolin Bayern Munich lampoin singlo tumin anhel ve meka nipui transfer kongka loin hong tura angai nom viawin arinom Manchester United lampoin nipui transfer kongka loin hong tura Brian Mbeumo chu singlo antum tur thu tarlan ania Mbeumo singlo tur hen amana po Euro makta doi somnga the chu antum ni hin English news te chon ni jang khan antarlang Mbeumo hi season kalmeka Premier League ka chon ache thaber te zingami ania season tharlama chon club lian zok te po azom mai arinom kumina ansem chotur Ballon d'Or po asem hun tur ni jang khan anron puang chiang ta Friends magazine lam chon Ballon d'Or kumina ansem chotur he September ni somni pahnia ani tur thu an ti chiang ta aum zia chu FIFA Club World Cup mai ba ka season tharlo tur game engoma za chu ala huam tel thei mai thei ni in alanga Ballon d'Or sem chuatura hian tun din muna dong thei tur hi an kat nuk maya dong tur ber porin thiam a har sa hle an sem chu hun tur an hla deuh boka an sem chu ma che tha te tan hun tha ain hongin arinom ta Real Madrid lampoi ni jang khan thuthar an ron nei vele ta Jude Bellingham elpui tur senglo antum ni in an ron tar lang tatlat mai Bellingham hian season liam ta ha amang thatok lova Bellingham hian season kalmek amang thatok lova Real Madrid club ho tu te lampo an lung oil tuk lo ni hin alanga Bellingham laka an bei seyang an mutsi lo ni hin alang bok hemi wangin Bellingham elpui thei tur hi senglo antum don ni hin alanga an boy vut to ni te point an tar lang bok Football pandit na thokme Gary Neville point ni jang khan thuthar aron neya Arsenal team chan player pahni an lamamo thu asoi Gary Neville chan ni pui transfer kongka loin hong tura Arsenal team hin transfer man ngei an mamowa transfer satlian ni lovin lian tham tak an mamo anne season kalme ka an che thatok lo chan chu an squad apan wang ania hemi wangin title race apo an tlan niam ta ani kha season tharlo tura chan Arsenalina an mamo chu center forward thatak mai ania chu mai pelama midfielder tharpo an lamamoin ka shebok chutiang an senglu theini chun he team hi hlo tak an ni le anga chutiang ani lo ani ero chuan Arsenal team hi angai bokin next season kan tileng tin asoi Martin Keown point thuthar aron neya Europa League final khel tur chungchanga angai dan aron soi Keown chun final khel tur hi han thlir lok ta ila season kalmeka ali ka che thatok lo team pahni anne hemia hian chak tur soi thiam a har sa ma se chiang taka ka soidu ero Tottenham Hotspur an champion don ti hi anne United team hi European competition a season kalmeka tom nei lafa kal anniya amai ro chu final a hian avan doi zoka an tang don ti hi chiang takin ka soingam anne prediction po hi huai takin ka soingama United team an tlom nge yang tin Martin Keown chun asoi Arsenal lampoin ni pui transfer kongka loin hong tura team tokin atarlan danin Rodrigo chu senglo antum ngei ni hin alanga Mikel Arteta chan Rodrigo hi adu thu le khun khan taka in biak na po kalpui atum thu tarlan anita hetiang anita ka chan Rodrigo hi Real Madrid a khel atum lo thu alo soi to bok nen Arsenal lama hen kan mu thut mai te po arinom hle Arsenal game le Rodrigo po hi ain me viau turangai ane ole khati chin hatun rumatan ni tamai se thlir tu te channel mi ngai hlut saka inchunga lom thu ka sei tak meu ane like share le subscribe lam han tan min han la pui le ta ula thu thar ngai nom tak tenen kanin mu chau zel don ne